Pai nō reira te iwi hei wetewete i ngā hākinakina a te o te wā. Ko wai i tū atu i a Kōtuku Tipu? Tēnā koe e hoa. Kia ora Scotty. Kapa Breakers kei roto i te whiringa tō te ANBL. A koe, koina te tika, ae, ko, ko rātou tērā, kua roa tātou e moemoe ana kia pērā rātou, nō reira, tika tonu, ā, i raru ngā ngeru i a rātou, ā, i tērā atu pō, engari ko te pātai a te Rātapu, pō te Rātapu, ko wai te kapa hei pakanga mā rātou, hei tāku, Ko ngā krokotaera o Townsville. Ko koe ra hoki taku pātai, Ken's Taipans ki ngā Townsville Crocs a ēnei rangi whakatā kia kite ake ai ko wai te hoariri o ngā Breakers i roto i te whakataetae whiringa toa me pērā pea te kōrero ko tēhea o rāua o ngā Crocodiles me ngā Taipans, ko tēhea o rāua te kapa pai hei pakanga atu mā te kapa Breakers? Kia he pai tonu ko ngā, ko ngā mokomoko arā ngā Crocodiles, ahakoa ko te whakapau ngā, ngā mātanga hākinakina e mea ana kua oti kē te whiringa tō I tērā atu pō. Hei aha tērā kōrero? Kia waiata rā anō te wahine mōmona, te Māori tūpuhi rānei. Ka taea e rātou? Ka taea. Nē? Tino taea. He aha koe i whakapono pēnā ai? E te kapa Breakers? Āe. Āe, ka tino taea rātou i te mea kua, kua kite ahau, o te mea nui me mōhio a Kirk Penney ki te tohatoha i te paoro, kaua e riro māna, me kī hei kaitautoko i a ia ko CJ Bruton tērā, e hia kē ngā karauna, ngā ringi, ngā mōhiti kua riro i a ia, tua atu i a ia, ā, Ko Wilkinson, ko ia tētahi i roto i te peita, te kōkōwai rānei, ana, tae atu ki a, o ērā atu o ngā, o ngā, ngā toki o te Kapa Breakers. Whutupōro e hoa, whatu moana ki ngā rangatira. Taku mōhio hei te pō nei ki roto o Mauao, he kohuru kei te haere ake mō te kapa rangatira? E ai ki taku mātanga hākinakina Te Kauhoe Wano, e mea ana ia, e mea ana ia, ka raru, ka raru tō kapa ngā Chiefs, ka, ka toa kāre kore ko ngā whatu moana. Engari Scotty, au atu ērā kōrero, nāna wāna, nāku āku, nāhau tāhau. Mea ana ahau kia, ki ahau, me tautoko rau i ngā Chiefs i te mea e hia kē ngā, ā, ngā poi Māori kei roto i tērā kapa, ā, ko Latimer tērā, ā, me kī tae atu ki ērā o, o rātou, a Messam, rātou nō reira, ko taku, āe, ko te hinengaro Pākehā e mea ana, ka wikitōria ko ngā whatu moana. I te mea neke atu te 200 ngā pōtae mai ngā tēhi o te kapa Ōpango, kei te mōhio tāu me te mea nei ka hoki mai a Richie McCaw, engari aua atu tēnā. Ā, me kī, ehara i te mea ko te kaha o te kurī ki te whawhai, ko te kaha o te whawhai i roto i te kurī, ko ngā Chiefs. Tino poto e hoa te wā e toe ana ki a tāua, Manly me ngā tama tōku wai katoa. Manly, kia ora. Ai mare, me, me, me kī ko te tikanga ko Manly te mea ka tū te kēmu ki reira, Kare pai tō tāua nei motukā rā, ngā Warriors i runga i te rori, ka taka ngā wīra. Koia, kei Brookvale, nē, kei Brookvale taua kāpa, taua tākaro. Tēnā koe, Kotuku, ngā mihi ki a koe.